I di yaqqe ŋa ne ti ga xusini an ta xayene. I ga mundan kati noxonu benu an ta duŋene. I ke ga munde in kati noxonu benu an ta duŋene. An ta duŋene in canga in xata. Vraiment ken da murunden xotondi maxa birenu yo bito sikki ɲana. A na inta murunu saxuraŋa hakke i ga na mundu i butte ga nta sakka. I butte nta murene anti haten bakka me di. An na famba. Ma kalima wo maxa katta ku yaxarin dambowa, i yaqqe ke nta sitti ke, xinga fofo ko na watterin kani maxa. Aljawab. O na ti jaaben ŋa الأسباب في ذلك. Sabunu benu ga ɲaŋana ken cabunu yaxarin ga nta kinen paten bakka me di saxuraŋa, a ga nta butte murana, a ga nta burara gana molle di, a ga nta du xayene yigonda, a ga nta i xanuyen tuyindini yigonŋa, sabunu benu ga yi, a ga na ga nta yigo ke munda. Yaxaren ga nta kine munna moxo yogo de a ra nta yi de, a na kinna ŋa kundu ɲa yi ta, i maxa junubu kita. وثانيا, sabu hillandi butte ŋa na ɲa do kinen naxa. Hari yaxaren ga na ga munna, xa gaja bito be butte ŋa xa naxa, an da katu, katunda ke toxi ma ɲe ba ka hate. Manda diga mbure, manda ka, manda ma ka, walla a ka ŋuncanko, an ga ta ma kontani, a ra nta xaye nan da yaxundi xo moxo be gan xawa. وثالثا, sabu tumundi be, sabu sikkandi be ga ken cabunu, yaxare ga na watunde, walla problème xoore ga na ɲa maxa. A ra nta xayene yigo nda yaxu ŋa moxo be gan xawa. ورابعا, sabu naxatandi ho, yaxaru ku yogonu xalle ke yagu ɲa ndangini maxa buru, a na yagu xa maxa wa yere. Yagu nta yere xunne de, yagu yere, il est parti. وخامسا, sabu karagandi be ga ken cabunu xadi, yogonu wa tugunnan kara buru. A ga na leminan lo, a wa tugunnan kara. Yaxaren ga na tugunnan lo buru buru, an ta moxo tu yaxu ɲimme ay. An ta yaxu daga me kita, an ta yaxu moxo tu kanuye ta. وسادسا, moxo tumundi be ga ɲaŋana ke moxo sabu, yaxaren ga na ni ga ma xaranŋundi yaxu moxo. O n xawa na mi xaranŋundi, a na ma ɲa télévision ku do film buru ku hayinden ŋa de. Xoran ɲaxu, nega ɲaxu, gidan ɲaxu, an di na masala, i na me dema. An na mugu de. Kumpinu beru kun nan pa kona kuno igo ndemana. A na ho kaho an sahawanŋa, a na ho kaho an cembe. Igu gabe gabe wadi a na ɲi ga tini kullan daga tiga gusini walla lampuye liya. Lawatini yogonu xallen cabu a kitene awa yaxaru ku wadi. Yigu yogonu ra walla mpunu yaxunŋa. Yaxu kunati ke kina ra ntaxa hoda walla bo kunda ro kundu. An ga ma mulla sabulla kitene yaxare ke mel. Yaxare no kini ŋa yaxunŋa, a ken ŋa sakka kine ŋure xo. Yani xo hure nta tuwo. Anta du, anta hoho dambe dabarne. A ken cakkata yigon ni, an na yigon ndemana. An na yigon ndemana. Matu banda fam, ken moxo nta xawa. وثانيا ŋa hillandi be konno, hinu benu yaxaren ga ni dabari. Hinu benu a ga yigon ndemana, yigo be ga jewono dugutana yaxunŋa. Ay hinu benu ga yigon ndemana, na ku sembe yaxundi, an na mugu de, ho hana, a ga na yaxare ke xiri katta yaxunŋa, yaxare ke na ɲeworni ɲimay. Hara ga ma xiri, an ga ra tunanti yigon daga saxuta yaxuntu ŋa yi ta daga sagata karama. Fono ni xallun xilliya. Walla ga na xiri, an gelin patin tiginda honne de. A ga da tiginde kebe toxon ko, a ken xa ga nta ro ken tiginde. Kusa moxo ɲa, sironi ga dan nan daga sagata. Non do no. Xa iyo nke kiten bay fadi hina de. Awa. Ba an ken xa na anta gilla bada, ma an ga na waro ga gollen, anta ke wari. Walla a na ti awa nta xa daga na tara daga ni mi yigo ke, yigo mbutten na kusa bogu, kanuye kebe ga ɲa butten ga bogu, ken xa haga daga kun. Ken ga na hari kiɲanŋa, xoranŋa jawma jammu, a wi hudi ɲan xandiri, ɲa ha ko nan. وثانيا, hillandi be ga yigon ndemana yaxundi, yaxaren nan ceno Alla be timiliŋe na ɲa faten da raqe. A noxo mulluncu timiliŋe na ɲiya. Ken na yigon ndemana sidi yaxundi. وثالثا, hi sikkandi be ga yigon ndemana yaxundi na kompe moxon laga na gemundi, na bare moxon laga na gemundi. Maxa bare ɲa xo xaraxarantan bare, walla xo jangirantan bare. Duran darabunu ŋutu, kunni saxu xallu ɲayi, an ni gemundi, an na kompen paga curay ŋa xoti, tide. Kene yigon ndemana siri, ورابعا. Sabu naxatandi be ga yigon ndemana yaxundi, an nan xaye yigonda. A ga munda in katandi ŋira suy maxa bara maxa. A ga munda nan kati dingira su yi maxa bara maxa. A ga nta harame. An na mugu de, a tuyindi go ŋa. Xo nanti an xotinte ɲa hay katta yaxu ke. A tuyinda yi xo nanti yaxu ke tu ɲa haya ŋa. Yaxare gonu kunga ma, yaxare gonu kun maxa xo, maxa man xoraxun ni ya, i go kira nanti yaxu ke tunti ke. An ke nta hi xalawo. Xo ken dundaraxun xawara man telle, an ta telle xintin xanta. I fo an na ko yigo ŋa, nanti an ke yaxu ke tuntaŋa, a kiɲaŋa, ma kiɲaŋa ba sumbanan ke maxa, an ga kantan karnan nuwa. Ken ga na i ga hilli ga maxa, an te nen kota, wallahi a xortiniya. Wa khamisa. I karagandi be ga yigonde bana yaxun ŋa, yaxaren na diga lingon ka yigonda. Na tintayi, an na saxa jondi, xo leminan bu cinne, kunnun xani xamene. An na diga lingen koda, an na diga ncirun kada. Na diga lingun kada, an na ɲaxalindi, an na kontanindi, masha Allah wala quwwata. O sadisa, hi tumuni be ga yigonde mana yaxundi, an na hoho dabari a gala hi hoho yaganta harame. Nan kiɲa yaxare ŋa ti halle maxa dunŋa maxa. Nan kiɲa ŋa farlan noxondi maxa dunŋa maxa. Wa sabiya, hi ɲerundi be ga yigonde mana yaxundi. An xa na xanuyen tuyindi yigo ke yi, nanti yaxu ke tu ŋa ŋa a tuyindi yigo ke yi. An na kawa yigo ke sembe, ke su na yigonde mana. Awa kebe su kundun pagada ka su dagante ɲana ganta harame. Hobe tana ga yigonde mana yaxundi, yaxaren na xamaren jinga be mini, xamaren na ho kappa yaxaren ji ɲayi, na sigi yere sun xason poromanda, a do xiri sun poromanda, a do kallunun poromanda. Be gana lahi an na ho tallan ka ho ke xibare, taga yaxarun tirindi. Wa su'alu thani, ke si wo hillandi be ga yere.